Nunca te tratas el bruxismo. Al inicio, todo parece normal. Dientes sanos, sonrisa intacta. Pero poco a poco, el esmalte se desgasta. Los dientes se vuelven planos, pequeños. Aparecen fisuras y fracturas. Empieza la sensibilidad al frío y al calor. Luego, ya no es solo estético. Aparece el dolor en la mandíbula, chasquidos al abrir la boca. Y con el tiempo, tu rostro cambia. Pierdes altura en la mordida. Y aparece un envejecimiento prematuro. Pero, ¿y si lo hubieras tratado antes? Con una férula de descarga proteges a tus dientes mientras duermes, evitando todo ese desgaste progresivo. El mensaje es simple. La prevención siempre es más fácil que reparar el daño.